Hoffwn ddymunio gorau i Stonewall Cymru wrth iddynt cynnal rali Prouder Together yn rhithiol. Mae'r digwyddiad yma yn cyfle i ddathlu'r effaith gadarnhaol maen nhw wedi ei chael ar fywydau cymunedau LGBTQ+ ledled Cymru. Fel Llywodraeth, rydym yn benderfynol o hyrwyddo cydraddoldeb LGBT yma yng Nghymru. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf, rydym wedi gwneud cynnydd rhyfeddol. Rydym wedi diwygio'r cwricwlwm sy'n ymgymffori addysg LGBTQ+. Rydym wedi sefydlu gwasanaeth hunaniaeth ryw arloesol ac roeddwn yn genedl gyntaf yn y Deyrnas Unedig i gynnig prep am ddim ar y gwasanaeth iechyd. Yn fwy diweddaf, roedd yn falch o roi gwaed ochr ar ochr ag actifion hoyw ac oedd yn rhoi gwaed am y tro gyntaf ers newid y reolau. Hyn, rwyf yn gwybod fod mwy o waith i'w wneud. Mae bobl LGBT yn dal i wynebu heriau gan cynnwys anghydraddoldeb a chasineb. Trwy weithio gyda'n gilydd, gyda'r gymuned a gyda sefydliadau fel Stonewall, byddwn nhw'n gwneud gwahaniaeth i bobl LGBTQ+. Byddwn nhw'n gwneud Cymru yn lle mwy gyfartal a theg i bawb fwy yno. Rwy'n annog bawb i ymuno a dangos eich cefnogaeth i'n gymuned LGBT heddiw drwy ddefnyddio'r hashnod Prouder Together. Diolch yn fawr iawn.